Rupo urang Quraisy ko indak lanteh lo angannyo mandobrak rumah Nabi tu, Pak. Itulah pertolongan Allah. Sabanta cayia rumah Nabi tu, Mak. Tonggaknyo batang kurma, dindiangnyo palapah kurma, atoknyo daun kurma, kasua Nabi tu daun kurma. Kalau inyo jago lalok, bajajak daun kurma tu di badannyo. Ya, sampai manangih Umar bin Khattab mancaliak nasib Nabi tu. Iya kan? Ah, jadi nyo manunggu di lua sajo, Pak. Tapi urang-urang nan santiang bacakak sajo tu, pandeka lah. Pakai pisau, pakai parang. Lewat tangah malam, Jibril tibo lo. Kalau Jibril tibo, lai nampak dek urang banyak tu? Indak. Ah, kato Jibril, "Awak barangkek lah, ya Rasulullah." Caliak dek Nabi, urang Quraisy ko indak lalok-lalok doh. Nyo pakai pisau ciek sorang, kato Nabi. Kito baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ado buya ambo di kantua dulu, Buya Siti Katab, baliau di Padang Panjang sekolah dulu di Kulliyatul Muballighin. Baliau lah mancubo tahun 48, ya kan, tantara Hizbullah itulah lari ka ditangkok Bulan. Baliau takalok di ateh musajik. Lalok basanda di tonggak tu, sarupo ibu tu, ah. Ya kan? Ha, sanda takalok. Ah, Balando lah masuak ka musajik pakai sapatu sajo. Buya ko takajuik, tapi akanyo ndak ilang. Nyo baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di Balando tu baliau basanda. Aman. Ha. Jadi, apak jo ibu, kalau takapuang awak mamparjuangkan agamo, baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Tapi, kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan baco itu. Ndak itu gunonyo tu doh. Ha.